Mark Fetch yn chwythu'r chwiban. A Ryan Kavanagh yn cychwyn y gem i'r ymwelwyr. Gem pwysig yn y frwydr am y chwech ucha ar yr holl. Kavanagh allan at Michael George. Michael George ceisio mynd heibio i Lloyd. Bell a draws i'r canol. Cael ei chlirio gan Pete. Yr ergyd i mewn gan Beecher. Wel, 20 eiliad ar y cloc. Cychwyn addawol i'r ymwelwyr. I mewn yn isal. Tuag at Robles, Robles ar ergyd, heibio'r postyn. Cic gornel oddi ar y cae ymarfer dwi'n ama. Bel i mewn yn isal. Yr ergyd gan Robles. A Badaki nôl i Ross White. White. Margerson sydd yno. Bel allan gan Patton i Beecher. Beecher, cyfle am groesiad i mewn. Tuag at y poster agosa, tuag at Kane McLagan. Yr peniad gan Kane McLagan. Heibio'r nod. Lloyd. Kavanagh. Kavanagh, chwilio am rediad Hulbert. Mi oedd Torrance allan i ceisio derbyn y bel. Chwaraewyr Barry yn holi am gic o'r smotyn. Malkin a'r peniad. Patton allan at Michael George. Ydy Clark. Clark. Robles, Robles. Robles, gosod ti i Mendes. Mendes. Heibio i Patton. Mendes ar ergyd. Armstrong yn neud yr arbediad oddi ar y postyn gan Malkin. Ddoth yr ergyd i mewn. Armstrong yn ei harbad hi, ond roed y bel yn ôl i rwla perig. Malkin oedd yna gynta. Bodyn ei droed arni, ond yn erbyn y postyn ac allan. Press i fyny at Patton. George. Cyfle i Wilmot Stroy. Yn ôl at Michael George. Croesiad dod i mewn yn isel at Patton. Keenan Patton ar ergyd ond syth at Joel Torrance. Harrison mynd yn hir. Gwaith da gan Malkin, rheoli. Canfod Ross White. Chydig o le rwan gan White. Croesiad i mewn. Tuag at Robles. Robles yn rheoli. Robles yn ergydio. Bel yn cyrraedd Eddie Clark. Ac Eddie Clark yn canfod cefn y rhwyd. Ac efo 36 munud ar y cloc, y tîm cartra sy'n mynd ar y blaen. Y gol gynta'r tymor i Clark. Pete yn penio yn glir. Wilmot, ond yn ôl mae'n mynd. Malkin yn rheoli. Allan at Mendes. Mendes ceisio rhyddhau Abedaki. Bel yn cyrraedd Abedaki. Y bas tu mewn at Malkin, yr ergyd gan Malkin heibio'r postyn. I mewn mae'n dod gan Mendes. Chwilio am Nathan Peat. Peat ar peniad, ond yn cael ei rwystro. Wel, dwi'n siŵr, oedd y bel yn hedfan am gornel isa rhwyd, ond am ddiffynor hwn y fan a'r lle. Liam Armstrong. Fyny tuag at Hulbert, Harrison yn penio. Aaron Edwards, chwilio am Abedaki. Abedaki'n cyrraedd yna o flaen Beecher. Abedaki, bel ar draws, disgyn i Malkin. O, Evan Press yn penio'n glir. Gwaith arwrol gan Press ar y llinell, Malkin ar ergyd ac Evan Press yn y fan a'r lle i glirio i'r Barri. George ar peniad, Hulbert. Hulbert yn galw am cic rhydd. Beecher, Beecher, Patton, Patton ar ei droed dde, Patton ar ergyd am arbediad gan Torrance. Y dwylo Keenan Patton yn ei ben. Dod tu mewn ar ei droed dde, ceisio crymanu'r bel i gornel isa'r rhwyd. A Joel Torrance i lawr i'w chwith, a cael blaen i fysedd arni a wneud yr arbediad. Louis Robles, cymryd ti yn sydyn, tuag at Mendes. Mendes, mewn i'r canol, y peniad gan Pete, oddi ar y postyn, ond Malkin sydd yna gynta, a mae Joe Malkin wedi dyblu mantais y Bala. Y cic gornel cael ei chymryd yn fyr, Pete a'r peniad gwreiddiol oddi ar y postyn, a Joe Malkin oedd y gyntaf i ymateb. Y Bala 2, y Barry dim. Mendes. Bel hir i mewn, chwilio Malkin, y bel dros ben. Beecher, Malkin sydd yna, Beecher sydd yn ôl, bel yn cyrraedd Robles, Robles, Robles cael, i'r, bel yn cael ei arbed. Wel, cyfle eiraidd yma na i Louis Robles, yn syth at y golwr. Nôl mae'n dod at Mendes, ddim brys ar y bala. Bel i fyny at Louis Robles. Robles canfod Eiron Edwards. Robles tynnu'r bel yn ôl rwan at Mendes. Mehaseb, Mehaseb ar ergyd! Mehaseb heibio i Armstrong. A dyna'r drydedd gol am y pnawn i'r Bala. Ac efo 2 munud o'r 90 yn weddill, dyna'r gol sy'n cipio y triphwynt i'r tîm cartra. Bas allan at Ieuan Owen. Owen, cyfle fyma i Ieuan Owen, a mae Ieuan Owen wedi canfod cefn y rhwyd. Wel, llai na munud ar ôl i Myhaseb sgorio drydedd i Bala. Mae Ieuan Owen ella wedi rhoi llecyn bach o obaith i'r ymwelwyr. Patton, Patton i mewn i'r canol. Malkin yn clirio ac yn aros i lawr. I mewn. Ar y postyn pell oddi ar y traws. I mewn gan Beecher ar ergyd gan Snaith. Dwi'm yn siŵr os o Torrance wedi cael cyffyrddiad arni, ond oddi ar y traws ddoth hi.